Yun na. Wala. Oh, ito, yung isa. Yung isa. Ito pa, ito. Kay mulong din, oh. Oh. Yun. Oh. Ano? Wala. Wala. Ito yung kay mulong. May mulong. Ano? Laki, oh. Oh. Ayan. Saan na? Oh. Apa? Oh. Dalawa. Dalawa pa, oh. Sige, nasaan na? Ayun. Ayun na, oh. Ayun na, oh. Oo, lalaki, oh. Oh. Oh, tingnan mo, oh. Oh. Ano ba yan? Oh, ayan, dalawa, oh. Hindi, isa lang. Pero malaki. Ayan, oh. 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 Ayan, nahihirapan siya, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo naman. Oh. Oh. Ang mga hataw. Ano ka ba? Oh. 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 Tingnan nyo. Ayan, si mulong, oh. Hindi makita. Naka-disguise, eh. Oh. Oh, tingnan mo, oh. Laki, oh. Nilunok, oh. Oh, laki, oh. Laki nun. Ano mo nga yung kamay mo, gaano kalaki? Oh, yan, oh. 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 Yan lang. Slice. Oh, plies. Off muna, off.